Ini depe nama kepiting lada hitam, guys. Ngoni mo coba? Datang makang di sini, restoran Happy Fish. Di sini depe ikang segar-segar samua. Depe tampa luas, boleh makang di ruangan AC, boleh cuma di luar. Tinggal ngoni mo pilih. Kita ada pesan ini, depe menu enak-enak samua. Ada kepiting lada hitam, kakatua woku, cumi woku tinta, ayam kampung bakar tuturuga, bobara putih bakar Happy Fish, kangkung Happy Fish, deng macam-macam sambal. Kalu beli paket ikan bakar, so dapa sayur kangkung, guys. Napa tu kepiting lada hitam, guys? Ini kepiting rupa de iko gym no. Depe capit pe besar, mar depe isi enak skali komang, guys. Napa tu kakatua woku, guys? Eh, ini ikang ya, bukang burung. Ngoni yang hobi-hobi woku, recommended skali ini. Ngoni lei musti coba ini, cumi woku tinta. Ini tu bilang itam di luar mar enak di dalam, guys. Kalu ngoni yang suka ayam kampung, coba ini ayam kampung bakar tuturuga. Atau coba ini menu spesial, guys, bobara putih bakar Happy Fish. Nah, ini depe sambal spesial skali. Depe rasa ini bapedis-pedis manis, guys. Yang hobi-hobi kolombi, di sini ada sate kolombi bakar rica. Abis makang boleh minum yang segar-segar. Kita ada pesan kelapa muda, jus advokat, melon lemonade, deng es kacang brenebon. Depe menu sebenarnya masih banyak. Nanti ngoni datang cek sandiri jo di sini, guys. Kebetulan tanggal 17 ada promo Imlek untuk menu ayam kampung bakar tuturuga, kepiting lada hitam, dan kepiting woku santan. Ini tiga menu dapa potongan diskon 10%. Jadi, mari jo datang di restoran Happy Fish. Depe alamat di Jalan Boulevard 2, Sindulang 2, ketik jo di map rumah makan Happy Fish.